Batata na bamama, na ntango oyo tokomi kobanda culte ya biso na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe ya Molimo Mosanto. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour, je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. Amen. Amen. Beto nyonso dibundu ya Nzambi, beto kutelama, e beto ke na kuyimba na cantique Kintwadi numéro 314. Tala babo bu tumonanga mbwila. Tala babo bu tumonanga mbwila. Mulamu wa moyo, lwiza lwanwina mu Yesu. Ntangu ya kanda batiye na kwila, kwila batiya yumba ya yo. Beto kuvwanda, e beto kusambila. Nzambi Tata beto na mazulu, diaka matondo beto ke na kuvutula tadisi ya nge, samu ti nge kele Nzambi ya zola. O matondo na nge, Mfumu ya beto, samu ti nge me kubumba beto na mpimpa yayi me kuluta, Seigneur. Nge me kuvumbula diaka beto, beto me kutala kilumbu ya malu-malu, Seigneur, ya jeudi, ya jeudi le 17 juin 2021. O Nzambi, e me kulakisa luzolo ya nge na kati-kati ya beto. Ata muntu mosi na beto me kumériter yawu ve, Seigneur. Mais kaka ni lemvo ya nge me kutala na kati na beto, ni yina nge me kutala mbote ti Mfumu beto kuvumbuka, e beto kwiza na rendez-vous ya nge yina bantangu nyonso nge ke na kubokila beto, e kwiza, Seigneur, na mongo ya mayangi, samu ti beto kuwa mambu ya nge, samu ti beto longa beto. Nzambi, matondo ya nge, samu ti bantangu nyonso, Seigneur, meso ya nge ke na kukatuka ve na dizulu ya beto. Mfumu Yesu Kristo, samu na inki kutonda nge ve, Seigneur? Samu na inki, Nzambi, beto lenda na kuzangula nkumbu ya nge ve? Nge kele Nzambi yina nge ke na kumériter yawu, Seigneur. Et c'est pourquoi na suka yayi, Yesu Kristo, na lukutukunu yayi, bika ti nkembo ya nge kumonika na kati-kati ya beto. Nzambi Tata, nge me kuzaba beto, nge me kuzaba ntima ya muntu, mutindu yayi kele. Ni yina beto ke na kulomba na nge ti, Seigneur, avant ti beto kuwa mambu ya nge, avant ti nge kuyamba beto, Tata, lemvokila beto, sukula beto na menga ya nge, verisa mosi na mosi na beto, Nzambi, samu ti beto kutelama maintenant na ntwala ya nge. Bika mpeve ya nge ya longo, mpeve ya makedika, Seigneur, ya kuvwanda kati na beto, e tiya ya nge Yesu Kristo kuduma na kati na beto, samu ti, Seigneur, bampeve-mpeve nyonso yina ke na kukemisa nkumbu ya nge ya kukatuka na kisika yayi. Tika ete Nzambe, yo moko ozala na biso na ebandeli kino suka, mpe nkombo na yo ekumisama. Tala baoyo, Seigneur, bakozala kosambela, baoyo, Masiya, bakozala koyemba nzimbu. Tika ete Nkolo, intervention nyonso, Molimo na yo ezala kopesa nguya. Na biso te, na biso te. Kasi tika Nkolo nkembo ezonga epai na yo, na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe lisangani ya Molimo Santo. Amen. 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 Dibundu ya Nzambi, mbote ya beto nyonso. Mbote. Mbote na biso nyonso. Mbote. Toya na biso. Tika Tata Nzambe apambola biso, mpe asalela biso ya koleka. Boya malamu na biso nyonso, libota ya Tata Nzambe. Tika te Yesu Kristo oyo asi kobianga biso, ye moko azwa lokumu na katikati ya biso. Ngizulu ya mbote na bayina nyonso ba ke sambilaka na beto awa ve na paroisse Mayangi, mais ba me tala mbote, tina ke lokola yayi, bawu si kuvanda na beto, bika beno kwiza na kiyenga Mfumu. Ngizulu ya mbote na ba commission ya beto nyonso, surtout commission sonorisation, commission animation, commission collecte, na ba ya nkaka organisation, bika lulendo ya Nzambi kutalana na kati na beno, e beno nyonso kukwiza na kiyenga ya Mfumu. Ngizulu ya mbote na bakuluntu ya dibundu, bamikengi nyonso, na ba conseillers, na ba membres du bureau, en tout cas, beno kwiza na kiyenga ya Mfumu. E ngizulu ya mbote na babiselo ya beto nyonso, en tout cas, toujours fidèles au rendez-vous, bika Yesu Kristo, yina me kusola beto, en tout cas, yandi mosi kusala kati na mosi na mosi na beto. Alors, dibundu ya Nzambi, na beto nyonso, toya na biso. Tika Tata Nzambe apambola biso, mpe asalela biso ya koleka. Alors, mpo na kolakisa esengo na biso, commission technique epesa biso nzembo oyo moto na moto akotala moninga na sourire nyonso, mpe apesa ye mbote na esengo. Lumbu kia lemvo, mu bana nkembo, bana milelo, lumbu ya lemvo, kutumwene, kutumwene, ina tatola, kwa kutumwene, kwa mayangi. Nkembo. Nkembo kwa Nzambi kuna kayengele. Se yenge kwa bantoto mu bantu bazolakana. Amen. Amen. Alors, biso nyonso tofandi, na ntango oyo topesa esika na Mama Lucie mpo na kopesa biso kibuku ya Nzambe. 2 Corinthiens 3:18. Wazole wa Korinto, kikapu ya 3, kibuku ya 18. Beto babonsono tutalanga ye zizi biafukulwa bonso mu lumweno. Nkembo a Mfumu tukitulwanga mu kimfumu kiandi. Tuviokanga mu nkembo ku nkembo, bonso busalanga Mpeve a Mfumu. Beto ke kutanga na luputu. Nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image, gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. Amen. Amen. Beto ke kulomba na ntangu yayi na Mama Blanche na kusambila, samu ti beto commencer na kukwenda fioti fioti na kuwa mambu ya Tata Nzambi. Beto ke kusambila. Matondo na nge Tata beto Nzambi, na lemvo nge me kupesa beto. O Tata beto Nzambi, ntangu me kulunga yina beto fwana kudia madia ya nge ya kimpeve, à travers ya kisielo ya nge Yesu Kristo nge me kusola, samu na kubikila mameme ya nge, o Yesu Kristo. O pesa beto makutu ya kuwa, samu ti mambu ya nge kele mwinda na banzila ya beto. O mambu ya nge ke kupasula bibaka ya kizingu ke na kukwamisa beto. Ti zonza ya nge Yesu Kristo, bisielo ya nge me kukubama, mameme ya nge me kuvwanda na kudia, na kunwa Yesu Kristo. O Tata, inki beto na kuzonza diaka na nge. Finama na kati-kati ya beto. Wumuna mpe kisielo me kutambula lemvo yayi ya kubikila mameme ya nge, Yesu vwika yandi lulendo ya nge, yandi me kuzwa kaka inwa, mais mambu yaka ya nge, zonza ya nge, na nkumbu ya Yesu kulomba. Amen. Amen. Beto nyonso kutelama, beto ke kuyimbila cantique 442 na kintwadi. Luzi mpangi twendeno, lubula babonsono. Luzi mpangi twendeno, lubula. Tata na mama, baka kibiblia ya nge, samu na kutanga mambu ya Nzambi. Mambu ya Nzambi kupesa na beto kilumbu ya jeudi 17 juin 2021, ke na kati na mukanda ya Esaïe, Isaya, kikapu ya 6, kibuku ya 1 te na 8. Donc, Ésaïe chapitre 6, du 1er jusqu'au 8e verset. Ésaïe chapitre 6, du 1er jusqu'au verset 8. Bika beto kutanga na nkumbu ya Mfumu ya beto, Yesu Kristo. L'année de la mort du roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé et les pans de sa robe remplissaient le temple. Des séraphins se tenaient au-dessus de lui. Ils avaient chacun six ailes, deux dont ils se couvraient la face, deux dont ils se couvraient les pieds et deux dont ils se servaient pour voler. Ils criaient l'un à l'autre et disaient : Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. Les portes furent ébranlées dans leurs fondements par la voix qui retentissait et la maison se remplit de fumée. Alors je dis : Malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme dont les lèvres sont impures. J'habite au milieu d'un peuple dont les lèvres sont impures, et mes yeux ont vu le roi, l'Éternel des armées. Mais l'un des séraphins vola vers moi, tenant à la main une pierre ardente qu'il avait prise sur l'autel avec des pincettes. Il en toucha ma bouche et dit : Ceci a touché tes lèvres, ton iniquité est enlevée et ton péché est expié. J'entendis la voix du Seigneur disant : Qui enverrai-je et qui marchera pour nous ? Je répondis : Me voici, envoie-moi. Amen. Amen. Batata na bamama, ntu ya beto ya diambu ya lumingu yayi, yina ke na kuzonza na beto mutindu yayi: le secret de la contemplation de la gloire de Dieu, libombi ya bosepeli nkembo na Nzambe, mansweki samu na kutala nkembo ya Nzambi. Ni ntu ya diambu ya beto ya lumingu yayi nyonso. Kasi, na texte yayi beto me kutanga, beto me kupesa mwa ntu ya diambu ya nkaka, yina beto ke zonza la vocation, la mission et le mandat d'Ésaïe. La vocation, la mission et le mandat d'Ésaïe. Mbokolo na mission na kisalu yina Nzambi me kupesa na mbikudi Yisaya. Batata na bamama, Nzambi ke kufidisaka babantu awa na ntoto pamba ve. Muntu na muntu yandi ke na mission ya yandi, yina Nzambi me kupesa na yandi na ku accomplir awa na ntoto. Nzambi aussi me kupesa na muntu na muntu mandat, me confier mandat na muntu na muntu samu ti, alors Nzambi zola ti beto nyonso beto kukota na kati na programme ya yandi, to na société ya yandi ya kisalu awa na ntoto. Batata na bamama, beto me kuzaba mbila to vocation. Ya kele ntangu yina Nzambi ke na kubokilaka muntu. Ya ke ve na safu ya muntu, mais ni kaka ni mpeve ya longo ke na kukwiza, me kota na kati na muntu, me kufungula makutu ya muntu, e kuna ndinga ya Nzambi ke na kuwakana na kubokila muntu yina na kisalu ya yandi Tata Nzambi. Et aussi, mission, mission ya kele ntangu yina ba ke fidisaka muntu na kukwenda kusala kisalu. Ni mfumu ke na kufidisa pour que ntangu yina muntu yina ke na kuvutuka, yandi ke kwiza kusala rapport to compte rendu na sika ya mfumu ya yandi. Mandat ya kele, c'est une période déterminée qui est donnée à une personne ou à un groupe de personnes appelées à exécuter un certain nombre de tâches en apportant une ou des solutions fiables. Mandat ya kele kisalu ba ke pesaka na muntu mosi ou na babantu, samu ti babantu yina, alors basala kisalu na kunatila ba solution mingi na kati na yina ba ke kupesa na yandi. Beto kele na exemple mutindu cas ya église ya beto. Beto ke na synode. Et synode ke na kusola ba conseillers, synode ke na kutula bureau ya synode, samu ti, alors, na bureau synodal, na conseil synodal, yina ba me zwa mandat na kusala kisalu ya Tata Nzambi. Alors, na une période de temps indéterminée. Beto aussi kele na ba consistoire. Consistoire ke solaka conseil, ke tulaka bureau, ni mandat yina assemblée ya consistoire ke pesaka, alors, na babantu ya nkaka, samu ti ba sala kisalu. Ba membres du bureau, ba conseillers, ni bawu yina ba me tambula mandat ya dibundu, mandat ya consistoire. Et mutindu mosi na niveau ya ba paroisse. Donc, ba me kuzwa kiyeko samu na kusala kisalu ya Tata Nzambi. Donc, beto awa na ntoto, nge kele mukwa-Kristo, nge kele muntu yina Nzambi me kusola, me kubokila, Nzambi me kupesa nge mandat. Mandat samu ti toute ta vie, yina nge kele awa na ntoto, nge sala kisalu ya Tata Nzambi. Batata na bamama, awa Nzambi me kususciter, alors, prophète Esaïe. Yandi me kubokila prophète Esaïe samu na kuzonza na yandi ti Esaïe kukwenda kuzonza na bana Isaleli, samu ti, alors, bana Isaleli na kuwa ndinga ya Nzambi na kati na bawu asiki mpia. Na kusala kisalu ya Nzambi na kati ya bawu asiki mpia. Et c'est pourquoi Nzambi me kusola Esaïe samu na kuvanda porte-parole ya yandi na kuzonza na bana Isaleli. Batata na bamama, na vision yayi yina mbikudi me kutala, yandi me kutala Tata Nzambi. Yandi me kuvwanda na siège ya yandi, na trône ya yandi. Yandi me kutala ti trône ya Nzambi vwandiki vraiment yinda, ya vwandiki vraiment élevé. Alors, bilele ya yandi me kufulusa vraiment na kati na yinzo ya Nzambi ya Jérusalem nyonso. Et kuna, beto me kuwa ti ba Falisai to ba séraphins, ya kele ba anges. Ba anges yina ba ke vwandaka penepene ya Tata Nzambi na kukembisa yandi, na kuyimbila banzimbu, et na ba séraphins yayi, ba vwandiki na mapapu sambanu. Alors, six ailes. Les séraphins se tenaient au-dessus de lui et avaient chacun six ailes. Six ailes. Alors, ba mapapu zole, samu na kukanga kizizi ya bawu, samu ti, en tout cas, na kutala nkembo ya Nzambi, vraiment, ba vwanda kusupporter yawu ve, et beto me kuwa ti mapapu zole samu na kukanga kizizi ya bawu, mapapu zole yina me kukanga makulu ya bawu, mapapu zole samu ti bawu kus'envoler mutindu ba ndeke. Alors ba vwandiki kucrier, kucrier na ngolo nyonso, c'est-à-dire na kulakisa nkembo ya Nzambi. Saint, saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Walongo, beto nyonso. Walongo, walongo, walongo. Nzambi kwa mitangu, ntoto wa mvimba uzedi kwa nzitusu andi. Ni yina ba séraphins ba vwandiki vraiment kuyimbila l'Éternel trois fois saint. En tout cas, vraiment, kele Nzambi ya longo, na sika ya yandi, na kuzwa masumu asiki mpia. Kuna, beto me kuwa ti, alors, Esaïe, confronté vraiment na sainteté ya Nzambi, Esaïe me kubaka conscience. Mais munu kaka muntu ya pamba, kaka ntoto ya pamba. Mu ke muntu ya masumu. Ah, mu ke muntu yina ke yirika bamambu ya mbote ve. Esaïe me kubaka vraiment conscience. Et surtout, yina me kutadila inwa ya yandi, ludimi ya yandi. Puisque la langue est un feu qui détruit. Esaïe me kutala ti, en tout cas, Nzambi kele Nzambi yina kele vraiment mbala tatu longo, longo, longo. Mais munu muntu ya yimbi, wa façon mu ke supporter na kuvwanda vraiment penepene na Tata Nzambi? Oh, surtout ludimi ya munu. Ah, dibundu ya Nzambi. Beto bakwa Kristo, ludimi ya beto, kaka ni mosi na ke yimbilaka Tata Nzambi, Ni musi yina ke basisaka vraiment bamambu yina ke na kufwanakana ve. Kuna na kati na ludimi na beto, ke na kubasika ba injures. Beto ke finga bampangi. Mambu ya luvunu kaka na kati na ludimi na beto. Kuswana kati na beto bakwa-Kristo. Kuswana na kuswana. Ya vanda na kati ya bamakabu. E kuna aussi, beto ke basaka bamambu ya yimbi. Les propos vraiment durs. Bankaka, si ba me kubasaka mambu kaka mosi. Ah! En tout cas, nsatu ya kudila. Nsatu ya kuzimbana. Samu ti bayankaka, bakwa-Kristo ke na kubasa bamambu vraiment ya ngolo na kati ya bawu yina parfois nge ke na kuyufula ti, est-ce que yandi yayi kele vraiment mukwa-Kristo? Donc, Esaïe a pris conscience ti muntu, munu yayi vraiment, munu muntu ya masumu, wa façon mu ke tadila nkembo ya Nzambi, munu muntu ya masumu. Bien-aimés dans le Seigneur, oui, kuzaba ti beto babana ya Nzambi. Ya kele ve mbote ti mwana Nzambi kuvanda na kati ya masumu. Samu ti, si muntu ke na kati ya masumu, na kutala nkembo ya Nzambi, asiki mpia. E beto kuzaba ti beto kele awa na mission na ntoto. Mission yina Nzambi kupesa na beto, samu ti beto kusala yina Nzambi ke na kuzola. Yandi me kubokila Esaïe, samu ti yandi kufilisa yandi na kuzonza mambu ya yandi na sika ya bana Isaleli. Mais Nzambi aussi me kubokila nge. Yandi me pesa nge vocation, me pesa nge mission, mandat, samu na ku-annoncer aussi mambu ya yandi Tata Nzambi. Yandi me kupesa nge vocation, to mission, to mandat, samu na ku-aider bampangi, les démunis, les orphelins, les veuves. Mais beto ke salaka yawu ve. Nzambi me kubokila nge kuvanda mwana ya yandi. Yandi me pesa nge mission na mandat, samu ti nge kukabula na kusalisa bampangi na kati na mpasi. Nzambi me kubokila nge, samu ti nge aider bayankaka yina ba ke na kati ba difficulté. Peut-être yandi me kuplacer nge na kati ya service mosi, samu na recrutement. Inki beto ke salaka? Muntu yayi kele muntu ya ndinga ya munu ve. En tout cas, mu ke baka yandi ve. Beto mingi, même beto bakwa-Kristo. En tout cas, beto ke talaka mambu ya bandinga. Beto talaka bamambu ya famille, bamambu ya département. Nge kele na ku-aider mpangi ve, samu ti yandi kele muntu ya département ya nge ve. Yandi kele muntu ya ndinga ya nge ve. Ve. Ya ke bamambu yina ke kotisa beto na kati ya masumu. Esaïe a reçu la vocation, la mission et le mandat de servir l'Éternel. E nge aussi me kutambula aussi vocation, mission na mandat, samu na kusala kisalu ya Nzambi. E kisalu ya kele na ba forme mingi, na ba dimension mingi, na kati na dibundu ya beto, to na kati ya bwala ya beto. Oui, Dieu t'a choisi pour être un sapeur-pompier. Un sapeur-pompier, samu ti si bampangi ke kuswana, ni nge ke kunata kizunu na kati ya bawu. Mais bubu yayi ke le contraire. Bayankaka au lieu de fwana sapeur-pompier, ni ba ke na ku-exciter diaka. Na ku-exciter, samu ti bamakwela kaka ya kumwangana. Na ku-exciter, samu ti babantu zole yina tuka bafwaniki na kuwisana, ba ke na kumwangana. Voilà kisalu yina bayankaka ba ke salaka, beto bakwa-Kristo, beto ke salaka. Oui, mes bien-aimés, comment contempler la gloire de Dieu si on est dans le péché? Wa façon beto ke tala vraiment nkembo ya Nzambi, si beto kele na kati ya masumu? Zaba yawu ti, le péché réduit la bénédiction. Masumu ke na kusala ti vraiment, si lusakumunu ya nge, lusakumunu ya nge ya kuvanda vraiment réduit. Si Nzambi zola kupesa nge kima peut-être dans 2 jours, ou dans 3 jours, dans une semaine, mais par rapport na masumu ya nge, ya ke vanda prolongé. Prolongé. Peut-être aussi, ya ke tambula diaka lusakumunu ve, samu ti masumu me ku-empêcher. Batata na bamama, zaba ti mutindu beto ikele, muntu na muntu me kutambula mandat. Mandat na kusala kisalu ya Nzambi. Ce n'est pas le mandat ya ba structure ya beto. Mutindu Ba me sola nge mutindu bakuluntu ya Kilombo, ya chorale, ya Ekodi, ya paroisse, ya consistoire. C'est un mandat limité. Mais mandat yina Yesu me kupesa na nge, ya kele mandat yina nge ke sadila yawu awa na ntoto tika si nge me kufwa. Ni ntangu yina mandat yina me kumanisa. Mais wapi compte rendu nge ke zonza na Tata Nzambi? Wapi rapport nge ke sala mission yina Yesu me kufidisa nge awa na ntoto? Oui, batata na bamama. Vu le caractère de Dieu qui est trois fois saint, Ésaïe prend conscience de ce qu'il est un pécheur et qu'il ne peut accomplir cette mission dans le péché. Il s'est vu purifié par l'ange. Yina Isaya me kutala ti vraiment Nzambi kele Nzambi ya longo. Yandi me kuvwanda boma samu na ku accomplir mission. E beto me kuwa ti, alors, ange me kwiza. Yandi me kwiza samu na kuyoka bikoba ya Esaïe. Samu ti maintenant, Esaïe kutambula lulendo samu na kulonga mambu ya Tata Nzambi. Yandi me kuyoka bikoba ya Isaya. Yandi me kuyoka ntima. Samu ti bamambu zole, ou bakima zole na nzutu ya muntu, yina vraiment ke fitisaka muntu na banzila bonso bonso, ou na nzila masumu. Ya kele inwa ya muntu, ya kele ntima ya muntu. E beto me tala ti ange me kwiza samu na kuyoka bikoba ya prophète Esaïe. Ntima aussi na prophète Esaïe, samu ti yandi kuyindula diaka ve bamambu ya kilikili par rapport na mission yina Nzambi kele kupesa na yandi. Oui, batata na bamama, beto me kuwa ti Isaya, na manima yina Nzambi me kusadisa yandi. Alors, Nzambi me kutelama, me kuyufula ti nani beto ke kufidisa samu na kunata mambu ya Nzambi e, samu na kukwenda mission. Beto me kuwa ti Esaïe me kundima na verset 8: Munu yayi, beno fidisa munu. Me voici, envoie-moi. Munu yayi Nzambi, fidisa munu. Batata na bamama, nani yina ke kundimaka kisalu ya Tata Nzambi? Beto zaba ti yina beto kele nyonso awa, Nzambi kubokila beto na kisalu ya yandi. Mais bayankaka na kusala kisalu ya Nzambi, asiki mpia, ba ke na kuzolaka ve. Mais comment nge mwana ya Nzambi, yina Nzambi kusola nge samu na kuvwanda mwana instrument ya yandi, mais kusala kisalu ya Nzambi, nge ke na kumanga? Mais wapi ndandu nge ke tambula na kizingu ya nge? C'est pas pour rien que Dieu t'a envoyé sur cette terre. Il faut nge zaba yawu. C'est pas pour rien que Nzambi fidisa na kati na dikanda ya nge. C'est pas pour rien Nzambi kuplacer nge na kati ya administration yina nge kele. C'est pas pour rien que Dieu me pesa nge mikayulu ya kutekisa, samu ti nge vwanda na zandu, parce que kuna babantu kele, nge na kuzonzela bawu mambu ya Nzambi. Na sika administration, nge na sika kuzonza bampangi mambu ya Nzambi. Dieu a donné à chacun de nous une mission à accomplir. Yandi me kupesa aussi mandat na muntu na muntu, samu na kusala kisalu ya yandi. Mais na suka yayi, est-ce que mutindu Isaya, nge me kundima ti: Me voici, envoie-moi? Ya kele kiuvu. Mingi ba ke mangaka par rapport na comportement ya bawu. Parce que bayankaka, salu ya bawu, ça ne répond pas. Témoignage ya mbote ikele ve. Comment répondre: Me voici, Seigneur, si nge ke na kudiata na nzila ya yimbi? Oui, Nzambi me kusola nge, ya me pesa nge mission, me pesa nge mandat, samu ti, alors, na manima na kisalu nge ke sala, nge ke contempler vraiment gloire ya yandi. Batata na bamama, muntu yina ke na kudiata na kati ya lulendo ya Tata Nzambi, kizizi ya yandi bilumbu nyonso ke na kati na kiese, et entourage ya yandi nyonso ke na kati na kiese, et babantu ke na kutémoigner ti ya makedika, mwana yayi, muntu yayi kele mwana ya Tata Nzambi. Bika Nzambi pesa kumuna mwamba ya yandi, na nkumbu ya Tata na ya Mwana na ya Mpeve ya Longo. Amen. Amen. Na ntangu yayi, tata na mama, nge kuyindula na mambu yina beto me kuwa. Yina Nzambi me kusola kisalu ya yandi, Nzambi aussi me kusola nge. Mais Esaïe me ku accomplir mission ya yandi. Mais est-ce que yina Nzambi me kusola nge, nge me ku accomplir mission? Nge kuyindula na nzila ya mambu yayi. Mutindu beto ke na kati na programme ya beto ya manenga ya 60 jours. Alors, beto nyonso ke na kutelama, beto ke na kuréciter verset ya beto ya manenga. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Masoda ma Nzambi bokama. Tata na mama, ntangu yayi beto commencer kukota na kati ya lusambulu, samu beto kuyekola bampasi ya beto, bizitu ya beto na sika ya Tata Nzambi. Oui, mutindu beto me kuwa na verset ya manenga ya beto, que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Beto zola diaka ve vraiment bampeve ya yimbi, bampeve ya bimbevo, bampeve ya ba échecs, mutindu na mutindu, vraiment kuvanda diaka kunatila beto, en tout cas, mpasi na kati banzutu ya beto ve, samu ti na banzutu ya beto, en tout cas, beto kele na bamputa ya Yesu Kristo. Si nge zola kufukama, nge fukama. Nge zola kuvwanda, nge vwanda. Nge zola kutelama, nge kutelama. Oui, nge na kuwa beto kuna na bwala ya nzenza. Ntangu ni yayi, yina nge lenda na kulakisa na Mfumu Yesu Kristo bampasi ya nge. Bika beto kusambila. Totondi yo, Nzambe na biso, tokumisi yo, Mobikisi, po ete yo ya solo ozali Nzambe oyo oleki banzambe nyonso. Bobele epai na yo, Masiya, oyo tozali konata mikumba na biso, mikumba na makambo mingi, Yesu Kristo, po ete na kati na programme oyo ya mokolo 60 ya losambo, Seigneur, ezali po ete tolakisa epai na yo, Seigneur, nyonso ya botungisi na kati na bomoi na biso. Bamaladi motindo na motindo, Seigneur. Babimbevo motindo na motindo, Yesu Kristo. Bimbevo yina beto ke na kuzaba ve kote yina ya me kukatuka. Ni mutantu Satana me kwiza na kati na bansuki na beto, samu ti, Seigneur, kiminu na beto kuzeza. Yesu Kristo, lemvo ya nge. Nge ni ke docteur ya beto, Seigneur. Katula nyonso ya yimbi na kati na bansuki ya beto, motindo bimbevo. Yesu Kristo, nge me kuzaba bayankaka, kizingu ya bawu, ba échecs bantangu nyonso. Ba ke na ku évoluer ve, Seigneur. Kisalu ikele ve, commerce ke na ku évoluer ve, ba affaires ke na kusimbana ve. Bayankaka, babisalu ya maboko, ba ke diaka ve na ba marché. Mutantu me kanga maboko ya bawu, samu ti, Seigneur, ba tambula ve. Yina ke na ku aider bawu na kati ya kizingu ya bawu, Seigneur. Yesu Kristo, lemvo ya nge. Bika ti nge ku briser ba chaînes nyonso ya Satana yina me kukanga, ya vanda makulu, ya vanda maboko. Yesu Kristo, na babala ya nge. Nge me kwiza awa na ntoto ya pamba ve. Nge me tala mpasi na dikulusu ya pamba ve, Seigneur. Ya ke samu na kukula muntu na kati ya bampasi ya yandi. Ya ke na bayankaka, na kati ya dikanda ya bawu, réussite kele ve, Seigneur. Babana nyonso, ba ke na ku réussir ve. Même basi ba me zwa ba formation, mais na kuzwa kisalu, ya me kuma mpasi. Tata Nzambi, bampeve ya yimbi ke na kukwamisa bayankaka, Seigneur. Bampeve ya yimbi ke na kupesa kilawu na kati na babana ya nkaka, na kati, Seigneur, na dikanda ya nkaka. Nzambi, kwiza kukula. Kwiza kukula, Seigneur. Bayankaka, ba ke na bamambu, Seigneur, na kati ya ba tribunaux, Yesu Kristo. Bamambu, mais comme ba kele na mbongo ve, alors kuna, ya me kuma mpasi na bawu. Mais nge kele avocat. Tu es l'avocat, Seigneur, par excellence. Yina ke na kuyidikaka bamambu ya beto babantu. Le juste juge. Bika ti ba dossier yina ba me kubumba yawu, Yesu Kristo, bika ti nge kukatula yawu. Mfumu, bika ti nge kusala ti ba dossier yayi ya vanda diaka na nganda samu ti ba ku examiner yawu. Seigneur, bika ti muntu na muntu yina me kwiza na sika ya nge, na kilokola yayi, na suka yayi, mpeve ya nge ya longo kusadisa, Tata Nzambi. Bamama na batata, mambu ya mbutulu, mambu ya makwela. Ah, Yesu Kristo, sadisa muntu na muntu na bampasi ya yandi. Matondo samu ti nge me zonza na beto ti, yina beto ke lomba na nkumbu ya nge, nge ke kupesa beto yawu. E beto ke na kiminu na kivuvu ti, yina beto me kulomba, Seigneur, na kilumbu ya bubu, nge me kupesa diaka, pesa beto yawu imeni. Beto me kutambula yawu, Seigneur. Bwala ya nzenza, bampangi ya beto, bayankaka ba ke na bamikanda ve, babisalu aussi kuna ikele ve, ba ke na salu samu na ku aider ba famille awa na Afrique, awa na bwala ya beto Congo. Nzambi, pesa bawu bamikanda. Pesa bawu babisalu. Mfumu, sadisa bawu, Yesu Kristo. O matondo, matondo samu ti nge ke na makutu na kuwa balusambulu ya beto. E maboko ya nge ya kele ve kufi samu na kusimba meme na meme na mambu yina yandi me kunata na sika ya nge. Bika lulendo ya nge, Seigneur, lulendo ya nge, gloire ya nge ya kumonika na dizulu ya beto nyonso, samu ti kizingu ya beto kufunguka, Seigneur. Bampeve yina ba ke na ku contrôler kizingu ya mpangi yayi, Seigneur, ba me ku placer ba radar samu na kuwa nyonso ba projet ya yandi. Tata Nzambi, brouiller ba radar yina nyonso. Katula bampeve kulu, ba échecs nyonso, samu ti kizingu ya beto ya kuvanda na kimpwanza. Matondo Tata. Beto ke na kiminu na kivuvu ti nge me kuwa beto, na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Amen. Amen. Batata na bamama, beto commencer fioti fioti na kwenda kumanisa kilokola ya beto ya kilumbu ya bubu. Bika Tata Nzambi yina me kubokila beto na suka yayi, ti beto kuvanda kisika mosi na makulu ya yandi. En tout cas, yina beto ke vutuka, bika lulendo ya yandi ya kwenda na beto mosi na mosi. E kilumbu aussi ya bubu ya vanda na beto lusakumunu na kati-kati ya beto na makanda ya beto. Na yina bika beto nyonso kutelama, beto ke kuyimbila samu na kumanisa lukutukunu ya beto. Natondi yo Nkolo. Alléluia, natondi yo Nkolo. Natondi yo Nkolo. Alléluia, natondi yo Nkolo. Amen. Yawe, totondi yo, tokumisi yo, topamboli yo po ete ozalaki na biso na ebandeli kino suka na culte oyo tosili kolekisa mpo na kokumisa yo. Na ntango oyo moto na moto akomi kokota na kati na ndako na ye, bamosusu bakomi kokende kuna misala, bamosusu kuna bakende kuna na koteka. Nzambe, tika ete o accompagner mwana na mwana na esika oyo akokenda. Masiya mwana Nzambe, longola bilembo nyonso, Seigneur, ya mabe ya Satana to ba accident. Masiya, longola bilembo oyo nyonso, tolingi ete maboko na yo ekamba biso. Zwa lokumu, zwa masanzoli, po ete ozali Nzambe. Tika ngolu mpe lipamboli na Nkolo Yesu Kristo, bolingo na Nzambe Tata, mpe bosungami ya Molimo Mosantu ekende na biso nyonso, epambola biso. Tika tozonga na kimia, libota ya Tata Nzambe. Amen. Amen.